Хакас Республикада прай 100 муниципальный пӱдіс. Пу санға город, аймахтар паза аал, посёлок чӧптері кірче. Оларға тоғыс оңдайларын чахсыландырар, хазна ӱлгӱзінең хада пірге тоғынар паза кирек полызығ пирер пӧгінең пірігіс тӧстелген. Аның устағ-пастаа муниципалитеттер тоғынҷылары аразында ідӧк спартакиада иртір турарға чарадығ алған. Пу наада ол пизінҷі хати иртірілді. Аалҷыларны Таштып удурлаан. Пайрамны республика пазы Виктор Зимин асхан. Чыылысхан чонға айланып, ол таныхтаан. Пазағы чылда республикада спорт тилиріне 200 миллион салковай кӧріл парған. Национальнай политика министерствозы иртірген гранттар мариинаң чиңісчілеріне, аал, посёлок чӧптеріне пу наада ідӧк ахча кірер. Пу конкурс муниципальный пӱдістернің аразында, лучший социально значимый проект, 10 миллион, ниме, ӱлел парған, постановление сых килген. И уже аалларда кӧрчебіс, пастапчалар пу тоғыстарны. И пӱӱн глава идӧк таныхтады, килчең кӱннерде ол ахча пиріл парар прай сельсоветтерге. И ол 29 проект чуртасха кір парарға кирек. Спартакиадада марығлар 10 аймах кӧрімҷе ирткеннер. Оларның пірсі мылтых атары. Республика пазы Виктор Зимин паза муниципальнай пӱдістер чӧбінің кнезі Леонид Быков хомай нимес атыс кӧзіткеннер. Аал, посёлок пастары паза тоғынҷылары шашкалар ойнирында, арғамҷы тартызарында, ырахха сегірерінде паза дартста кӱстерін сынааннар. Иң чапчаңнары теннис ойнааннар. Спартакиада килген 150 кізі прайзы кӱстерін хайдағ-да спорт кӧрімінде сынаан. Ам кӧп глава тоғынчалар, ипчілер тоже. Ну, чарымға. Аннаңар мындағ вид спорта, как, ниме, футбол, волейбол, ол аар кӧмес. Аннаңар пу разный марығлар итчелер, ниме, смешанный эстафета полча, пӱӱлгі спартакиада ам Таштыпта иртче. Ну, интересный мындағ. Как раз прай командалар, ниме, ойнапчалар, маңат ойнапчалар. Эстафета чӱгӱрерінде пір дее кізі тастыхти тур халбаан. Ӧменең кӧдірген тӧге ниик поладыр тіп чоох пар чонда. Мында чиңіс марығның полған на араласчызынаң палғалыстығ. Аннаңар хайдағ муниципальнай пӱдіс прайзының алнында пол парарын азынада чоохтирға сидік полған. Кем утхан, кем дее орын албаан, орын алған, хомзыныс пір дее чоғыл. Пістің хайди тіпчелер, побеждает дружба. Самое главное, чтоб піс тоғазып, чоохтазып полчабыс, чӱгӱр полчабыс, ойнап полчабыс, анызы чахсы. Пизінҷі спартакиаданың чиңісчізі полыбысты Таштып аймағы. Ікінҷі орында Харатас город, ӱзінҷі орынны Орджоникидзе аймаандағылар холға кирділер. Пазағы чылда спартакиаданы хысхы спорт кӧрімнерінҷе иртірерге чӧп кірді. Чайғы кӧрімнерінҷе тізең, алтынҷы спартакиада ідӧк иртер.